Shalom madi kita manginang. May bukota nama partang yang ngata buderion tapa hohoma atong maridi mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, amin. Songon pakkaholongi na di akana di ibana na di portibion, laos songon nido di haholongi na sida ro di ujungna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaun, nunga ditatapo hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu na sesadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siat ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jalamar benget ni roha, songon anak haholongan ni roham diak kasih taunon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot tod di perbadia marhite-hite hami. Amin.
Alay sogo manogoti ditogihom ma Jesus tu kator. Dang dibongoti na sida katori, unang tersubang laho mangaton paskay. Ruar masilatos mendapoton na sida laho manukun. Pangaluan dia do dibuat kamu do pak halakon. Dungi ninna na sida ma. Out unang sibayan na jahat halakon. Dang tagamon pasahaton nami tuho. Alay ninna silatos matu na sida. Buat kamu ma ibana. Uhup pamu ma marguru tuada muna. Alay ninna akka jahudi ma mangalusi. Dang jadi pusaun nami manangise. Gabe dia lusi silatus mak. Ay halak jahudi doaw. Bang somido tak kasih tuan ni malimido pasahat toko tuaw. Ah do nabi nahemu. Jadi dia lusi Jesus mak. Dang siap portibion harajoku. Out siap portibion harajoku dang terbaheso mangalu akka naposokku. Asa unang sahat tahu tu tangan niak ke jahudi. Alai dang si songoni harajoki. Gadup nasian hasit tongani, tangi honon nido suaraku. Jadi nina silatus mamadok ibana. Ah mahasit tongani. Jadi dung didok si songoni, ruar maibanam se manopot akka jahudi madok tunasida. Dang jupangahu manang dia salana. Tabigi kur lansia.
alai lam diguguhon na sida mamadok. Diguturi ibana do bangsoy, ay mangajari do ibana di sadok Judea mamukasian Galilea sahat tusin. Ubegay silatus, disukum ma ibana manang hala Galilea ibana. Dung diboto na siyan gomgoman ni si Herodes ibana. Disuruh ma ibana tujolo ni Herodes, ay tongod do ibana di huta Jerusalem ujui. Lasi Herodes rap dohot donganna, direhei jala dilea-lea do ibana. Disoluk kum mapahean arga tu ibana, laos songonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi, dinasa dari ima maraleale si Herodes dohot silatus, ay namar si hoso makiad do nasida nasailaun. Amdo di palua panguhum di pestai sahalak parjahat manang tahanan. Marguru tu panudoon ni natoropi. Adong natarhurung uji parjahat na sumalin na margoar si Barabas. Gabi saya disesoy akasitwa ni malim, toho sitwa di bangsoy manatorop, dipangido na sida ma asa malua si Barabas, alay pusardo yang ko Jesus, dungi disukun panguhumi mamuse, ise siyan na duay dipangido hamu paluawku, gabi didok natoropi Barabas, dungi didok silatus mamuse, atong aha mabahenok kutu Jesus natarguar Kristus, gabi sa luhut na sida madok, parsilak kumma, alay ni na panghumima, ayaha manajahat di bain, ay lam guguma di pajaujuhon, parsilak kumma, kor inajumat.
silatos ma Jesus. Didokom ma asa dilisingi. Jadi didandani akka soldadu masuk sang duri bahet tupalna. Dia pehom ma itu uluna. Dia litom ma baju dab-dab tu dagingna. Dungi dileai ma. Jala didok. Tapi diho ale raja ni Jahudi laos dipastapi. Ninna silatus ma. Ida hamu majol mai. Dung di ida akasituan ni malim dohot na toropi ibana. Di pajuhom ma. Aidang jupangahu salana. Dia lusi akka Jahudi ima. Marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana. Ai di do dirina anak ni debata. Ubege ilam gadda ma biar ni silatus. Dungi diulahi musema tukat torna. Didok matu Jesus. Sia dia doho. Alaidang dia lusi Jesus ibana. Jadi olat ni saya diluli silatus madalan lau paluahon ibana. Alai saya majujui do akka Jahudi ninna nasida ma. Molo di paluahon dang ale-ale ni Kesar ho. Ay nama ngalo Kesar ido ganup nama bahid dirina gabi raja. Dungi didok matuak ka Jahudi. Ida hamu marajamuna. Alayang ko nasida majuhon. Padaw may. Parsilak kom ma ibana. Didok silatos matu nasida. Parsilak kono kumarajamuna. Dungi dia lusiak kasituan ni malimima ibana. Dang adong raja nami dukon ni Kesari. Dung di ida silatos nasomarguna behatana. Lamgaur tahe. Dibuat ma'ae mamuri tanganna di jolo ni natoropi di doma marsapata tu hamu doho tu yanak komuna mamudarnai saut ma di palua si Barabas alayang go Jesus dilisingi jala di pasahat ma asa di parsilakon kor amahuria.
Ta pasada marohata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, Tuhan nahutadahami di bagasan Yesus Kristus si hokop jala si paluahami. Di bagasa tikiot Tuhan marpungu hami saluhut na ruas ni huriam di bagas joromon. Ima dinamarningot tami Tuhan. Akka nahasit na bernit na tinaom mo laho humokop pami jolma perdosa. Hupatupahami Tuhan tuluhali tuluaworngin di bagas jorom. Asa anggiat niat Tuhan uhir turohanami ganup marsada-sada. Partina naomi nahasit natinaomi laho makokopami. Say patau mahami Tuhan makanguluhoni di bagasan rohanami ganup marsada-sada. Asaw nang mariswak Tuhan pakokok mi dihami jolma perdosaon. Tuhan nami jala debata nami. Say paingotom ma tuhami ganup marsada-sada. Asang giat hutadahami dala sidalanan nami. Tadda ninauk porsea hami tuho Tuhan dingulu nami. Paingot tami Tuhan dingulu nami. Asang giat kami mardalan hobbar tulomo ni roham. Unang manipil hami Tuhan siyalomo ni rohami. Alay mardalan mahami hobbar tulomo ni roham. Tuhan saya si roham dihami. Say pahot mahaporsyaw nami tuho. Asa unang ali Tuhan di saluhut na panggulmiton ning ulo namion. Lalap pami di portibion. Alay tong mahami saluhut na ruas ni huriamon. Mangulaho na kaulaw na hobar tulomo ni roham. Lamtugu haporsyaw nami. Tuhan saya si maroham dihami. Paingot tuhami ganup marsada-sada ruas ni huriamon di hari marsugot. Di Jumat agung parningotat di hamamatem. Asanggiat sude hami ruas ni huriamon Tuhan. Rotu bagas joromon. Marningot pakokomi dihami jolma perdosaon. Patau hami Tuhan dingulu nami. Molo ditau ko akan hasit na berniti. Dalap paluaho kami doi Tuhan. Naiko kami donian manaon na bernit. Alay roho Tuhan makokopami paluaho jolma perdosaon. Tuhan, saya unang alang asini roham dihami. Patau mahami Tuhan saluhut na ruas ni huriamon. Madai jala marnida dengan nibasam dingulu nami. Ajari hami Tuhan saluhut na ruas ni huriamon. Makanguluhon hobbar tuhatam. Tuhan asima roham dihami. Huwa kami saluhut na ruas ni huriam. Molo adok Tuhan akan marsak, namarsahit, namahew. Huwag kami sa luhut na nasida tuhat tuho. Asa apuli Tuhan akan marsak. Lehon hahipasot tuak ka namarsahit. Lehon silas niroha tuak ka namahew. Topot Tuhan sa luhut na kanasopot somarama somarina.
Asa anggia Tuhan di bagasan ngulu namion. Lam huidahami, lam hudaihami, holong ni roham doh denggan ni basam dihami. Patau hami saluhut na ruhan ruas ni huriam na marpungu di bagas joromon. Makaholongi ho. Songoko Tuhan nang makaholongi hami. Songoni mahami saluhut na karuas ni huriamon masih haholongan. Rahut Tuhan saluhut na holong ni rohanami. Songoko Tuhan na makaholongi hami. Songoni mahami Tuhan masih haholongan. Sa ilam tabay matuhan pasu-pasung dihami. Asalam hutad dahami jala huday hami dengkan ni basami dingulu nami. Ay huboto hami Tuhan sian hodo mual ni pasu-pasu dihami. Sian hodo Tuhan mual ni hatuau dihami. Alani Tuhan asiroham dihami. Lehon dihami Tuhan pasu-pasumi. Lehon dihami Tuhan hatuau ni di bagasan asi dohot denggan ni basam dihami. Tuhan tokin nai bigyon nami mahatam naik pasahaton di naposom di tonga-tonga nami. Ajari Tuhan naposomi laho makatahon hasitongan ni hatam. Pakiommu Tuhan suarana. Pakiommu Tuhan pikiran na pasahaton hasitongan ni hatam. Todim todi purbadiai ma Tuhan na mangajari jala mangajari roha do pikiran nami saluhutna asaboy Tuhan huat tusihami hatami jala asaboy Tuhan huhanguluho kami hatami unang holan na tumangihon hami Tuhan di hatam alay gabesi ulahon hatami mahami di saluhutna panggulmiton ningulu nami. Pasu-pasu mahami sa luhut na Tuhan. Molo mulak pehamian non siban bagas joromon tu ganuk bagas nami marsada-sada. Ramoti hami. Iring-irik perdalanan nami sa hatutongan ni bagas nami ganuk marsada-sada. Suaksong ni Tuhan diborngin na holomon. Dinapupiak kami anod di podoman nami ganuk marsada-sada. Homa na madongani hami. Mangaramoti hami. Padahon nasa parmaras yak kami. Jala padungo ommu Tuhan hami diari marsugot diari natiur. Dungo hami sian ganup puruman nami. Jala marningot dengan ni basam. Ro marsoba mamuji pasang guar muda bagai itu bagas joromon. Molo tungadok Tuhan akadosa nami. Pangalasion nami nasohobar tulomone roham. Saya si roham dihami Tuhan. Sesa sudah dosa nami. Jalo jala ului matuhat tang yang namion. Nahusobahok kami. Holan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Korse si paropuan.
Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha i mamangaramoti dot marajay ate-ate dohot pikiram muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Selamat pasyon madihita. Dihita na iholongan nito hata Jesus Kristus Oma borngin patuluhon dinapatupa pertangyangan pasyonon molo na julo hobbartu buku ruhut di parningotan di panaonon ni Tuhatta Yesus Kristus adong dua sada na nirokom ni kantor pusat AKBP sada na pinatomu-tomu ni Padita PM si Homping ima buku Golgata molo ujui mamuka sian minggu reminiscere do di patupa pertangyangan pasyonon jala siganu minggu di patupa parningotan pasyoni di gereja alai do mutuaka diaka partikian dohot diaka na di paubuk tu pertangyangan tabaima di gereja tahun tulu hali di bahini tajakom mahatan itu hatta ima na tersurat di Markus 15 mamukamai sian ayat sia sahatu ayat 10 sia hujahama dihita takasma tapai hutihut gabiro masilatus mangalusi na sida atehe denggado rohamuna hupalua tuhamu raja ni halak jahudi ai diboto nasian late ni rohana do di pasaha akasitua ni malim ibana alai digitali akasitua ni malim donatoropi asatagonan si Barabas di palua tunasida jalanin nasilatus mamuse mangalusi nasida atau dia do dipangido rohamu bahenokku tuna kinoaran muna raja ni Yahudi alai di jauhon nasida parsilakom maibana gabe di dok silatus mamadok nasida ayah do najat di bahen alailam digogo mama jauhon parsilakom maibana alai naing mabuat rohani nato ropido silatus jadi dipalua masih Barabas alai dipasaha manggo Yesus asa diparsilakon dung jolo dilasahi
Dungi ditogihon akka soldadu ima ibana tu eper paruhumani ima pretorion. Jadi tu sima di jauh sude nasa horongi. Baju dap ma disolukon nasida tu dagingna. Didadani masu sang duri bahet tupalna. Dungi tole mana sida makormat ibana dipadok tabi madiho raja ni Yahudi laos dipasakon na sida tolong tuluna ditijuri do ibana jala dilopit matot na sida laho sumoba ibana disido sahatna. Dihitanya haulongan itu hatta Yesus Kristus molo tapai hutihu dosian pertanyaan pasion na parjolo ketika kita mengikuti dari persekutuan pasion pertama sampai dengan ketiga ini kita bisa mengerti boy mata lapati aha dosa sitonga. Nama sajalah ahadon naniadopan itu hatta Yesus Kristus pola sahatu natarsila. Dihitan longan itu hatta Yesus Kristus molo mangihuton sahatu ujung di bornginon di pertanyaan pasun na patuluhonon nung ngatakas tapai hutihu disi asa diparsilak pembatu hatta Yesus Kristus marusaha do si latus lau paluahon latus berusaha untuk melepaskan Yesus alasian nabi notona doho naniatusanna danga dong jupang ibana salani Tuhan Yesus dia tidak menemukan kesalahan dalam diri Yesus. Di baheni adong nama sa hati-hai hatiha di perayaan Paskah di leho do kesempatan tuaka natorop laho paluahon sahalak natarhurum diberi kesempatan untuk melepaskan orang yang terpenjara. Dungi Sera namar pangayud do silatus dison didok ibana ay didok nakid disi ay diboto do suguni rohani akamalim diboto do suguni rohani hala Yahudi maradopot tu hatta Yesus Kristus dibaheni didok dia do tagonan paluaon Yesus do raja ni hala Yahudi i manang si Barabbas sahalak parjahat na diguari pemberontak kemungkinan dia adalah orang zelot di baheni di telongan itu hatta Yesus Kristus ditiki di parhadapan nasongoni di pangido nasida do bukan Yesus yang dilepaskan tetapi si Barabbas do dipangido nasida. Boy do masa nang dito nga tonga dinguluon songoni ido ala ni mo ni ate-ate marnida sada halak ido ben nadong padohan ni ala batak kapi ate dang diho dang diau batu magum ma beima dang diho dang diau tumagom ma dibegu in natar songoni marupani jadi molodung moho ate-atena dan pas bedi rohana nakingan di jalan mengganggu tu merasa kenyamananna di tonga-tonga di ngoluna apapun dia lakukan mengorbankan orang pun dia lakukan idona niula ni akka malimi idona niula ni akka Yahudi jala takas do di boto ay parjahat do si Barabbas jala na di bagasan kurungan termasuk pemberontak alai ido dipangido nasida tumagom mai daripada Yesus dilepaskan
di talongan ni Tuhan ta Yesus Kristus didok nasida ma rupani ala dinang lem torop halak mangido nasa di palua si Barabas, di palua si Latus ma si Barabas. Atau ngahado bahenokku Tuhan lakon apa yang perlu dilakukan untuk orang ini, yaitu Yesus. Roma kanator nama dok parsilakon, salibkan dia. Ido uhum namasa naboras situtu hati hai silang itu dilakukan. Penyalipan dilakukan adalah untuk orang-orang penjahat yang luar biasa pada waktu. Dan adong bepengampunat di sini. Di bahini sahat do tu pangiduan nasida di parsilakon laos ditolopi silatus ido benna nidok naking latus sasitong na di botibana do jala jupang dangong jupang di bana kesalahan ni Tuhan ta Yesus Kristus ido benna marpangayon di bana alai ala ni desakan na toropi gabi didok bana manang ido naking di barita pasyoni atong seguru di hamuma marsapatatu hamuma mudarno lias doa usianonin na ada mungkin lias aimana do sidabu uhum hati hai jalabu do masa nang ditonga-tonga ni ngolu na di portibion songon pangalahon ni selatuson cuci tangan lempar batu sembunyi tangan inna rupani artina tidak konsisten dang barani bana mengambil keputusan holan alani omma suara ni akka natoropi jala mabir doi bana mago huasona mabir doi bana mago nang pangkat jabatan na di tonga-tonga ni na didapot ni bana orang mau meniadakan Tuhannya ditadikot Tuhanna di ose naung di padaton holan alani mabiar diaka moru agowan ibana di tonga-tonga ni ngulunaw jala songon na bodari penunga di jahahon si Petrus nama dok rupani sahat tunatu hurunga penarade doau apapun yang terjadi saya siap inna ibana Petrus dang martagua manuk 2 hali alai ngaswada hunom mubiau 3 hali sebelum ayam berkokok 2 kali engkau sudah menyangkal aku 3 kali berarti jumaha dojolma siam manuki imana niro nadisi penyangkalan ay boyro di mulana di semangat na nakingani ala di sidope gogona di sidope naking pakilalaan na di semangat na kekuatan na dong di bana boyro di dok ibana apapun yang terjadi saya siap tahad do di kampak tahad di beleti molodang tahap balau mamarikati kan itu ujungna latus menangihon desakan orang suara ni natoro jala boydo muba hatuguan ni rohani sadahalak pendirian seseorang bisa berubah idealisme seorang bisa berubah karena kebutuhan akan dunia ini boydo muba jati diri ni sadahalak boydo muba hatuguan ni rohani sadahalak holan alani perut ini perut sajok kalon holan alani pamangan holan alani hepe Yesus selalu do di mana di patari dahuni baru walaupun sudah sampai kepada kematian hamatiani
takas do marsihoot ibana. Patuluson ulaon ni debata, di tonga-tonga ni ngoluna marhite-hite, namanahan, namanuhu silangi. Jala, molo pe di pasahat ibana tangyang na di porla Getsemane ketika Yesus berdoa di taman Getsemane. Ya Bapa, ale amang, namun natarbahin salpuhom mapanginumanonin na alay dang saguru dia dang lomo ni rohakku. Bukan kehendakku ya Bapa, tapi kehendakmu lah yang jadi. Asa guru di debatado ngulut tahun lan piak kanatatahi alai molo debata madok sai natulus dosa luhutna ido nang edetete lan pedita hijolma rohana donasa. Jadi lanpe ditahijol mau banyak pun rancangan kita, pikiran-pikiran yang mau kita dahulukan dalam kehidupan kita, tapi rancangan Tuhanlah yang jadi. Jadi do tutu diparsilakon Tuhatta Yesus Kristus di dabu mauhu matuibana asa tulus ma haluauni di tonga-tonga ningolutta. Yesus Kristus disalibkan supaya keselamatan nyata dan terjadi bagi hidup dunia on. Tungolu ni portibion asa tulus sakap ni debata baluaho kita sian hadusauta. Baluaho kita sian haramunota. Baluaho kita sian biar doho ganggu ni rohatta. Gabe marsitutu marsihohot makaposi Tuhatta Yesus Kristus nama kokpita. Bagaimana kita betul-betul yakin dan teguh dalam iman kita mengimani Kristus yang telah disalibkan, yang membawa keselamatan bagi kehidupan kita. Dan di Holandi Israel haluani alai nungas sahat tusaluhut nama kaporsyai nama jakon haluani dak sahat tu nama parsilakon dak sahat tu nama ngaresei dak sahat tu nama nijuri alai di paingot do kita dang gabi akka ulaon songoni neng ulahonota. Aibu itu masa nuaing dalam bentuk-bentuk na lebih modern. Dia ka pangalahon ya ka siboto suraton ka malimo nakala jahudion. Pada zaman ini bisa perilaku-perilaku yang seperti ini lebih modern lagi. Ketika ada seseorang yang belum kita tahu kesalahannya tapi kita sudah mampu menghakimi dia. Marhite-hite aha, melecehkan, membuli, menganggap rendah orang lain itu adalah bagian daripada ya ay bagian ni penyelipet de itu dong atta ay lagabi sumuru may bana ido ben nadidok dipatik pasyahon unak ko olo makatidakkon hatana so tutu maralohod dong ajol odolanna dipati kita kas do didok di sila dia do lapatan ni odo ikut dia biari rohatta de bata holong rohatta di bana di baheni iko siapina dodo ngacol mamolo sotakas binoto baido dah. Kita harus membela saudara kita kalau kita belum jelas tahu apa kesalahan dia. Siapina dodo ngacol mamolo sotakas binoto salahna. Sasitonga di mulai dakingani silatus berusaha di mana mengapini Tuhatta Yesus Kristus. Ada kau jumpa ngau salahna alayala di desakan nakingani boy do songoni. Karena desakan hidup, himpitan yang terjadi dalam kehidupan kita, kita hampir saja mau meninggalkan Yesus Tuhan yang adalah juru selamat kita. Di bawah ini ditolongan di Tuhatta Yesus Kristus, taau mapakokopon ni Tuhatta Yesus Kristusi. Dau masyak kita na menganggap rendah orang lain. Dau masyak kita yang menghina ataupun menyudutkan orang lain, memfitnah orang lain, menuduh yang bukan-bukan terhadap orang lain.
Tapi jadilah orang-orang akacolma halomoan ni debata hita, ya, na tahu mengurupi aka na tertindasi, mengurupi aka na tersudutkan di tonga-tonga ni nguluon, aka na hona bully, ya, aka na hona lecehkan di tonga-tonga ni nguluon. Apalagi jangan mau ikut-ikutan memviralkan suatu berita kalau kita tidak tahu jelas kebenaran daripada berita itu. Holan-holan alani ya namar konten-konten online itu. Di bahini jamot kita manginang jari-jari kita ini songon nedo-nedo titik sekolah minggu. Tanganku kerja buat Tuhan, kakiku berjalan cari jiwa, mulutku memuji namanya. Kan itu? Kakiku berjalan cari jiwa, tanganku bekerja untuk Tuhan, ya. Mulutku memuji namanya. Inna rupani. Jadi lapatanna di nanilehon di debata hasikopan di pamatangon hipasita. Ya. Pergunakanlah dengan baik, melakukan kebaikan, mangulahon haburjuan, berubahlah. Saya mubah mahita, jala Allah hita di pai baru, marhiti-hiti, dinaung di hokop tu hatta Yesus Kristus hita, di tonga-tonga ni ngulut taong. Dao masyak kita na mga rehei, dao masyak kita na melakukan kekerasan di tonga-tonga ni nguluon, yang melakukan kekerasan di tengah-tengah rumah tangga, melakukan kekerasan terhadap orang-orang yang lemah. Alai gabe siulah hasitong mahita. Natotong radi hita marparange na denggan di holong iroha. Ta aragahon, ta hanguluhom ma pakokopon ni Tuhata Yesus Kristusi. Amin martang yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan debata di pakokok mo dihami marhiti-hiti panaonon wali Tuhan Yesus Kristus tutu rodo hotu portibion makokop kami ditau kodo haleaon siat ni bagi icah-icak rehe-rehe pasta-pasta tijur susang duri porsuk hacit situtudo natin miali Tuhan Yesus Kristus. Saluhun na nabi na hemi humokop jala paluaho kami asa malua kami sian hadusaun nami. Malua kami sian haramunon nami di pay baruhodong ulu nami at tohong say pataw mahami marhay baruad dito nga tong aning ulo nami. Daw masyak kami akka pangalaho pangarehey. Daw masyak kami akka pangalaho na mangulahon akka kekerasan dito nga tong aning ulwon. Daw masyak kami diaka na manijuri, na mabursihi. Alay karuar ma akka pasu-pasu hata dame halabohon siya to nga tong aning ulo nami. Pasu-pasu masalugot na ruas ni Huriam. Di napayhuti-hut panonon mi marhiti-hiti partangyangan pasyon na todo bornginom. Tuhan debata, lehon makadalan ni ngulu, las ni roha, suak songoni, nang diakadami do sonang ni roha. Di tonga-tonga di bagas, ulaon, parsaoran manang di dia pe, sa luhut na ruas ni Huriam. Mangalaka pasu-pasu akan meti burmagurak si gajang umur 11 ni roha na marhabiar midaho marbisuk jala marpatas ni roha maka persikola tulus na sinita-sita ni rohana patuduhan akaulaon dia akan mangaluli parkarejuan patongon si rokap ni todina di anak do boru ni Huriam na mangalului si rokap ni todina suang songon nilehon hagabion dia akan makirim pasu-pasu para nakonon hodo na mga lusi elehelik tangiang pangiduan na sida. Ape ho tangam muna bade masu-masu akan na dibagasan parsahiton margogo peu makasahit siap pamatar sodi ilala na sida marpos diroha jala marpakirimon na mangolu makka na marukil jala manatap di ujung na disurugo sa bulon ito di
diakan na di bagasan si taonon. Tugu-tugu makana matua di hatuon na iring-iring totong lakana sida tiur parnidan na tiur pikiran na tugu na kaporsion na Tuhan debata pasu-pasu ma pamaretta nami diuluhon bangson di bagasan hademakon pasu-pasu ma pardalanan ni huriam di sadok portibion marsangap magwarmo marhite-hite dia kapamujion ni ruas ni huriam marhite-hite pakkobasion niya kaparhalado ni huriam di saluhut na dito nga ni huriami Tuhan debata nang diborngin opera mo ti jagay ngulu nami molo pemardomu sirak saluhut na sa nga ni bagas joromon ramoti jagay ngalu ni ruas ni huriam jala bahenon budo bornginon gabi borngin pangalapan gogo pasu-pasu paingot jala sungguli kami di hari marsogot dinamar ningot kami di ari hama matem ali Tuhan Yesus Kristus jala lehon madihami haringgason roha na makanguluhon haporsiaon na mangulu di hami ali Tuhan debata pos rohan hami ali Tuhan saat dihodong ulu nami urasi mahami syadu sa pangalusyon nami amin. Tapuji Tuhata marite na marente kita los tapasahat mapeliata.
jog-jog kita salut. Tatangya koma peliata. Ali di batama namin na di banua kijang. Hodo haroroan ni saluhut sililon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasa tami masyan na nilehom mito hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hucus di culum. Pasu-pasu may jalaramoti asoperasya kami peleanon. Pati bulho na rajonmu, dito nga tongan ihuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang silelom mitu hami. Asalam girgirami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangyang ali amanami. Ali amanami na di banua kica. Norbadia magwarm. Sairo maharajonmu. Say saun malomo ni roham di banua tongon songon na di banua kica. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tu. Unak kami togihon pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna rajaun, dohot hagogon, rodi hasangapon saliling. Say didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni todi parbadiai mahamu saluhutna. Amin. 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 Shalom horas marita saluhutna. Amang inang dihitalongan tuata Yesus Kristus nang remaja na posobulong marsugot perminggota adong tulu sada sikola minggu masuk songon na somal napaduahon kebaktian Jumat Agung berbahasa Indonesia masuk jam 7.30 jam setengah welu taingot amang inangda ya jam los dipatupa do ulaun nabadia marbahata batak ima jam 10 los jam 2 arian tapatu pado ulaon na hohom horas madita salutna